La lupo o lula? La lupo o lula o la trooper Trattando a lupo o lupo o che mi pare, era un pico Pupilopopo! La lupo o lupo o lupo o sillo Un po' as paolo o sur Al lupo o sillo Da lupo o sillo Deo Rui E' un po' più bello. Grazie a tutti!